Исендә нимә бар икән? Ярай. Быныһы булды. Бур, минең шкафта? Алайда минең шундай иске табан бар. Ярай. Минең дусым. Һин кем? Һиңә бында нимә кәрәк? Мин һиңә насарлык теләмәйем. Мин тик үҙемдең хистәремде белдергә килдем. Сәлам. Хәлдәр нисек? Минең исемем Фәттәх. Һәм мин һине кәләш итеп алырга килдем. Ризаһыңмы? Ниндәй тағы Фәттәх? Ниңә мине алдайһың? Алдамайым. Алдайһың? Туҡта. Мин бит һиңә балдаҡ алып килдем. Һәм ул минең сумкала ята. Ҡайҙа минең сумка? Ярай. Быныһы шулай ти. Һин барыбер алдаҡсы? Нимә? Әйе. Яҡ! Туҡта. Ҡара, мин бер ниндәй ҙә бурға оҡшамам. Мин хатта һинән туҡмалып шкаф эсендә бикләнем. Кәрәк шкаф эсендә генә түгел, Фәттәх бәғерем. Мин һине ер аҫтына үҙ ҡулдарым менән күмеп ҡуясаҡмын. Әйҙә тынысланайыҡ. Барыһы ла яҡшы бит. Һин мине хәҙер ысҡындыраһың, һәм беҙ матур итеп һөйләшәсәкбеҙ. Ысҡындырмайым. Һәм бел, мин һинең бер ҡасан да кәләшең булмаясаҡмын. Юҡ! Ярай. Шулай ҙа мин беләм, нисек һинең йөрәгеңде яуларға.